miš. Kaže čovjek, valjda spominje neku bananu. Jel to neki jaro tvoj? Nije to moj narod, oni imaju Marko dvije, mogu ti poslati da zaradiš, razumiješ to, ali slušaj, to su djeca koja jednostavno nisu u sistemu ovoga TikToka, razumiješ, iskoristi to sada trenutno, razumiješ, zaradi od njega Marko, što da ne. Ko? I ne moraš ti to čitati, evo, ti moraš da podigne, evo, ja ti garantujem Bogom da moraš dobiti jarane moje 20k preko te djece, samo ih pljačkaj. Pum, udri ih po pički i neka se osjećaju toliko nisko u Americi da ne mogu doći do New Yorka i meni ne treba Marka. Pišonja, ko pišonje, kao biva, oni su tu neki kurče, ali ti iskoristi i zato ovo ti je dobro došlo. Evo ja ti garantujem, evo ja te obećajem, ne ja te obećajem, nego ako igramo još jednu, ovi ljudi će ti poslati sve ono, jer ja ne trpim te ljude iz Amerike, rođa. Kaže čovjek, Aldine, šta ja mogu kažeš, imam pare. Slušaj, ali ja ne trpim te rođak ljude što imaju pare. Ja sam izbjeglica, meni ne trebaju pare. Meni je dolar dovoljan, ali vjeruj mi da će tebi poslati sada i meni je drago što ćeš ti dobiti zato što sam im ja rekao marš iz mog života. Ja vodim ovaj kurac, ovo je moj život. Tako je. Meni ne treba ni Marka. Hajde igraj još jedno pa da vidiš kako ćeš da dobiješ, kako će te podržati ljudi. Joj, de, baš ne. Evo, pogledaj. Šta ja ću vam I ti pričaj ono svoje, pričaj nam neku temu, sad ću ja doći da donesem. Moram popiti još jednu koronu s tobom. Kaj ti po koronu, ja ovdje trave. Pa vidit ćemo dječće na sodnici. Šta ti veliš, ali gdje vodi ovaj razgovor naš? Ne znam. Po tvom, reci. Gdje vodi ovaj razgovor? Na svađu. Biće opasno. Hoće li govoriti sad? Izgleda. Ajte sada legende moje iz Amerike, pošaljite čovjek, što da ne? Kao biva oni iz Amerike, uopšte svaka fukara može instalirati TikTok i doći lajvat i biti u gostima iz tih kurac. Ja sam ovdje od 2025. godine i nemate poštovanja prema meni, rođak moj, zato pušte kurac i to je to. I sad pošaljite čovjeku Marku, ako imate pare. Imam ja pare. Misliš da ja živim džaba ovdje u New Yorku? A ono sve što može da uradi jeste, ja ću te naći. Koga ćeš ti naći? Pišanje obični, to je to. Evo gledaj sad ovo pata što se deša. Jesu i dalje kod tebe? Ko? Sve. Pa ovi, pa eto. Ne smiju ići od mene, ja sam njih sad svezo. Pa eto, to je i drži tamo, nemoj Boga da ih pušta. Nema nikud, ne smije niku makant. Znaš, jer ja sam predsjedent svih naroda i naroda. A jesi ti kurac moj, jebem ja i tebi. Kad sam jutro sama pošla do dućana, seo me jedan bata ispod vrata. Pošto živi sam, pozvao me u stan. Ponudio mi stolicu, držao me za guzicu. Uzvrnuo mi svilenu, moju malu haljinu. Iscijepo mi gaćice. Hvala, Damir. Hvala, Akilunder, Akblum. Pa je, pa
Pa svi redom su kod mene na bloku, to su ti pičke jarane koje ne smiju da se kače. Da budu u New Yorku u zatvoru, rođak u Americi. Ja sam bio 2 godine pičkava materna. A ono će baj... Šta ću raditi, Bog te je? Nema Izvini. šta. Ja se izvinjavam patak zadnji put. Nema Neću šta, ni... Boga, biješ kurac, pa zašto? A jebi ga, je šta, naletim, šta će kurve da urade, pa? Karjak blundert, nemoj to raditi. Jer i on je ljud. Ma šta su ljuti, Bog te, niko ih ne prepoznaje u Americi. Pa ja sam glavni iz Amerike, rođak. Gledaj ti Bosancima. Gledaj ti šta ovaj blunder naručiva. Slušaj ovo. Hajde. Je. Ajde, ja onaj, tu sam ja, i dalje sam ja tu, ne predajem se. A jedno ti mogu reći da patak, što se tiče tebe, nemoj da misliš da si ti sada Bog u mojim očima i to ono. Ima i meni rođak i ja sam neko i nešto, samo da znaš. Mister Kšuku koje sam kvatru u New Yorku, Bog tebo jutika, da izvine Bog opet. Šta pitaš glupost? Da poleti na livade, da ti sleti selo maleno. Amerika, zemlja velika. A šta misliš, ma popuš kurac. Ali metar moga sela, Amerika cijela. Ali metar moga sela, Amerika cijela. Idemo ljudi, idemo. Dobrodošli Slađo, dobrodošli svi ljudi. Dobrodošli svi u moj live. Šta si rekao? Dobrodošli svi u moj live. Hvala Aklundet. Hvala Salime, hvala. Patak, ja nisam glup, ja znam dobro šta si rekao malo prije. Što sam rekao, dobrodošli Snježu, brati. Ja. Ja trebaš giftat, sestro, ali hvala ipak. Ako si željan para, onda budi željan, ali jedno ti mogu reći, nemoj se bava sa mnom. Što sam ja sad uradio? Akblundet. Hvala, brat moj. Što sam ja rekao? Hvala Ripley, hvala svima. Šta je ovo ljudi, on je baš oslabio, ko? Šta se dešava, brate? Oni su svi najebani, odjebani od mene. Ti to ne smiješ da uradiš, željan si para. Znaš li ti ovo? Ja samo poštujem ni Boga, ni Allaha, sam sebe, samo onu u neku ruku pokušajem da izvučem, nikog više. Jebik. I nije da se volim da sam ja Bog, nego ja želim da izađem iz ovoga sranja pa da vidim onda ako će šta progovoriti. Ali oni neće nikad više doći ovdje nazad kod mene, bilo šta da pisnu. Iako žive u Americi, boli me, kurac že živiš u Americi. Seljačine jedne, one koji prevede u Ameriku. Uzmi im svaki dolar i fino lijepo budi pošten prema njima. Šta, brate, pa nije to, znaš kako. Ti si zaljubljen, sad razumiješ, i ja to razumijem. U koga sam zaljubljen, ba? Pa u onu našu sestru Slađu. Ne moraš ti nju spominjati. Pa ne, Ja sam tvoju ispoštovao fino lijepo, a ti ne moraš da spominješ nju uopšte. Pa dobro, nije ona te žena, brate. Ona nije tu, ona ima svoj život, ona je tu u okolini, to je sve. Ja neću ni zafaljivati. Ljubavi, ja sam njega minutu. Jel tako?
Jesi ti za neki ples možda, pa mali mož. A da president sam pukne nešto što. I mutna reka, ono jutro, još kiša pada, nikoga nema, tebe da čeka. Jedino stari nosač mi priđe, pogled starac, pogledaš nena, ne treba danas mi onda čeka. Jugo! Ne treba danas mi onda čeka za moju tugu. Nosača nema. Aj pište reljetu. Hvala Niko Bitan, hvala Rešade, Zino, Armio. Idemo svi spolivat staru drtinu. Ako želite neku brzu verziju, kako si ti, Ari, da puknemo ovdje neki šoto? Šotokar neki. Hvala, Nera. Koga, čeka. O, koga gifta? Ej, Džer, Ari, dođi vamo. Kad si ti mogao nešto da pričaš, dođi Ari vamo da ti ja kažem kod njega gifta sad trenutno. Hoćeš sad problema? Ari, jes tu? Jesam. Vidiš ovo ovdje, ali smijem li pričati da ne bude problema kasnije? Neće, sam ti reci. Samo ti uzim. Evo, pogledaj, vidi ovu ovdje lavicu. Da, šta je sa njom? To je obična kuja iz Amerike. Nemoj tako, to gospođa jedna. Pum! Nije to gospođa, to ti... Kurac. A ja tebe mjutam. Šta je lavica, reci? Rekao sam gospođa. Reci mu još jednom, nek čuje. Gospođa žena i žena gifta zato što ja igram profesionalno. Šesta dimenzija. Hvala, Armijo moja. Ono se ne tiho. Znaš la Nikolu, pod zabranom sam ti. Ono se ne čujno tiho. Tata! Kaže Lena, ak bunde, kako se volio potušo Rinaldinom. Hej, jesi budala, brat. Aj kaj, kako se ja volio potuši. Te kako galam. Koga? Pa ne znam na koga. Hvala sve. Ak blundanter. Ak blunte, jebem ti, kako se volio. Sve je laž. Hvala Armijo, hvala Lavice, hvala svima. Evo opet još ovaj mi dap, kako je, mi dap, kako? Maj, dap sve, dap finju. Moja ljubav tako je nesrećna bila, ona se nečujno tiho u mojoj duši. Kako god mi da pehne. Hvala Lavice, hvala Armijo, idu 3 crvena karanfila. Prižajte ga ljudi, moj isti učio, pogledaj. Ajde vuči. Majdasjan.
Maj define. Jebi ga se. Opet sam se napio, što sam imao potrošio. A gdje sam ja? A gdje sam? Pitaće me Gdje sam bio, gdje sam bio, što sam pio. bio. Pozajmi mi malo para, druže, da joj kupim 3 crvene ruže, 3 crvena karanfila, možda bi mi oprostila. 3 crvena karanfila. Možda bi mi oprostila. Bravo, bilo. Ovdje 1.000.000 godina, razumiješ, i oni će uvijek biti tu. A jedno ti mogu reći, jarane moj, ja imam neke ljude koji me lažu. Lažu me do groba. I ona žena koja treba da me voli, i ona me laže. Ali nećemo o tome. Sad je kanca, kako sam najbolj sad. I osvetu meni sprema. Za sve noći što me nema. I osvetu meni sprema. Jer večeras mene nema. Pozajmi mi Malo para, druže, da joj kupim 3 crvene ruže, 3 crvena karanfila, možda bi mi oprostila. Zorane, alaikum selam, od presidenta, ogram, armija moja, hvala svima, hvala armijo, mi napahne, bila sa, i ovaj gdje promijenio ovo ime mala, ti ni napne, nera, lavica, idu noći, idu dani. Može sine, samo da poslušam jednu pjesmu moju, kad sam ja bio mlad. Može jednu pjesmu moju, kad sam ja bio baš. Evo jedna ljudi pjesma kad sam ja bio, znači, mlad. Kad mi se moja raza obraćala, šta treba da radim? Znači, kroz ovu pjesmu smo otpjevani ja i moja razija. Ona se meni obraća kao svom jedinom sinu. Ahmuntet. what it is. The Matrix is everywhere. It is all around us. Even now, in this very room. You can see it when you look out your window Hvala Hristo. or when you turn on Mi your naphene. Hollywood je bajka, Rekla mi je majka, rekla mi je majka, rekla mi je majka. Tamo ima para, ti imaš zara, ti imaš zara, ti imaš. Ti si pačor lepši od Roberta De Nira, Roberta De Nira, Roberta De Nira. Ti bi bio faca za svakog paparaca, raca paparaca, raca paparaca. Menjao zabarazo sa tvoj trud, da mi zlatom sudaju, ja ti ne bi otišao u taj Hollywood. Kaže Aki Buntet, da te jebe usta sine, mi da ne. U Evropu,
volim našu plov. Više volim sira od Roberta De Nira, Roberta De Nira, Roberta De Nira. Bolji su ni Jadran, ni Dunav, ni Drina, nego okeani. Šta će mi ni New York, LA i Chicago, burekiće vapi, za mene su blago. Jebem li ti mamaru, džaba tebi sav tvoj trud, da mi vratu sudaju, ja ti ne bi otišao u taj Hollywood. Looking for me, you can hit my jack. I done drop my address. Ghetto and 699 out front. Čućemo se patak, idemo. Gdje si? A živi? James, come on. Ne, čućemo se kasnije. Okay.